Шаронов Александр Маркович, вана те книгань, Масторавань сёрмадыцясь. Книгась нолдазь Саранск ошсо 1994 иестэ. Теде уже ютасть 6 иеть. Книганть ней содасызь ламо масторсо, Финляндиясо, Швециясо, Россиясо, Украинасо и эрьва лия косо. Зярыя иень ютазь книганть ютавтыя эрзянь кель, рузонь кельс, но вот минек республикань правительствась кодаяк а муи ярмак, чтобы нолдамс вот рузонь кельсэ. Те пек берянь, секс што тень кисэ ламо ловныцят и минек масторсо, и лия масторсо. Мартозо сон тенст а ловнови. Вот. Ну, те книгасонть ёвтневи эрзянь ды мокшонь историядост. Историясь те поэтической, художественной, а поэтической и художественной историясь те история ломантнень оймест, мелест, арсемаст коряс. Кода сынь ванность пертьпельксэнть лангст, эсест эрямост пингест, эсест эрямост эрямо пингезэст ютавтозь. Книгасонть монь койсэ невтезь алкуксонь эрзянь ломантнень и мокшотнень оймест, эрямонь коест, бажамост, лия раськетнень лангс ваномост. Книгась алтазь эрзятнень ды мокшотнень оймест кепедема туртов. Сынст каштанчист вельмеманть. Секс што те книгась, сон аволь монь ансяк произведения, но произведения весе минек раськенть. Потому что секс, што сон сёрмадозь эрзянь ды мокшонь мифтнень, моротнень ды ёвтамотнень коряс. Тесэ сонзэ покш питнейчизэ. Ну, питнейчизэ те книганть эйстэнзэ, што сон невтсы минек раськенть и виензэ, и превензэ, и мазычинзэ, и лия ёнксонзо. Апак каштангалезь можно ёвтамс, што аволь ламо народонь, аволь ламо раськень ули истямо покш, виев, мазый ды паро книга.